Ngaphoso khaya ufa ndipo tikunalibe matumba amene timakhala nawo masiku anowa kawiri amatenga kathumba kambuzi ndikukaperesa kamene kaja kuti kakhale kofewa ndikumayika mu phoso wawo. Tsopano mkulu wina anamba kusenda mbuzi yacheyo koma ndicho linga choti ndifuna kuti thumba limene lilo lizakhale loyika zinthu zanga. Ndiye malingana ninkhuli mpeni unali wakuthawa kwambiri ndiye anaona kuti pena pasalira mnofu ndiye watenga peni uja kuti ayepulepo mnofu uja nawo mpeni uli nikotula ponse pano ndiye kutere kuti anangoona chikopa chichaso wachibolaso ndikanalekeka momujatu zinthu zikanandiendera bwino ndimene zikhale pano potakhala bwinobwino ire ndikati kuti ayipo siri zilapa ndionjezerepo mawu ndizangobora so pamene sinaina kubora ndiye ine ndikosiriza ndi mawu kuti zikomo kwambiri kwa zonse zimene mwatichitira lero zikomo. Amayanga ndi Maria amaya bwino koma andisunga nasamala nandiziwa nandikona amaya itana amaya itana ndiyaone mai mama amaya itana ndiye kumama amaya itana ndiyaone mai mama. Akudaliseni Mulungu wamphamvu zonse. Amen. Zikomo kwambiri kafikeni bwino kawe mapiye phama Thank you.